Lò pa ge fòm nan kay, a son bagay bizar. Ah. Zami, ti bay sa vwe mwen, baka servi avey mem nou. Mem. Aïe. Eh. Mais moi appelle baka seva. So mayay. Si mgo trade moun nan out la. Ya di mou sa mfe. Bro. Mse bot wap gwen ba la. Non, a moun wise men. So ba di manje men. Nou men nou. Mou manje yon disko. Hey, black at Hey, ti mesye. Hey, granmoun. Comment nou ye? Kado li pe mwen. Granmoun for me. Nou la. Ti moun mou bon chapeni nou veni mande nou servis. O, e ba e chou nou? E ba e chou nou? Dam da we son fon. Vini ti gason. Ba e chou nou. Ah, li map son nou men. Gason mwen sa kay den penan. Ti ba et lat sa yi. Wè, blot sa? Bakon de moun velin. Kè ki vwe sa vwe? Ti ti de lot po. Sa ba bon nou? Sa la bo? Bay, kom si. Vini mwen. Lepe, sa ba bon nou? O bale tro fon. Mesi, nou koko. Bale. Tale lepe, nap gade vou. Mwen, granmoun de ba. San kou di. Napou. Sa ba ti moun. Yo amon, yo bon jwet bebe ba. Nou kope mbani. Li pa bou li de. Ti mko beti kop mbani. Ou ba bese ve nou fè sa bou gratis, li ba bon. Koma mesi. Nou fè sa bou gratis. Lepe, Ou ba besi ba nou bou. te nan chete l pou men, li ba Li ba bou, nou Sa fè ba sa bou bou. chete. Ou ba besi ba nou bou. Desi mbali. Oh, no. Oh, no.